Slam aytma d suytma, netmenna aqckum mliḥ ncallah. Nhar-a d ijj nhar d ameqqran, farḥeɣ dags, ffɣen-d aytmatneɣ men beɛd umi ɣa sɛeddan ɛam n rḥebs, raḥen d ḍḍaḥiya waha, nhar-a nfarḥ-asen, ffɣen-d zi rḥebs ameẓyan ɣer rḥebs ameqqran, u rfraḥt-nneɣ ncallah ad tkemmer nhar mi g d-ɣa ffɣen aytmatneɣ s kurci. Lmewḍuɛ ay aytma ḥenna umi xa zzuɣ ad ssiwreɣ nhar-a, lmewḍuɛ n umatneɣ Naṣer Zzefzafi, am ux twarim s kurci ila ḥedd l'an, ɛad ur das-ṭṭifen ci n lḥujja bac ad ḥekmen x umatneɣ, ɛad ur ṭṭifen ci n lḥujja mi zi ɣa ɛaqen umatneɣ, umi ɣa fen-feccren, tsemma ttajhen ɣer cchud. Cchud anitin mani ttajhen ay aytma ḥennu, la ɛalaqa-nsen ag Arif, ur tentimin zeg Arif, u la ɛalaqa ag lḥirak cceɛbi. Am ux teẓrim s kurci, wwin-d ccahd d Refqi, itemxawaḍ weḥd-s, ijjen tiraq din gi Mzida, itemxawaḍ weḥd-s. Refqi iqqar-asen, qa ḥta umi kemmreɣ lxuṭba, ɛad i d-yudef Naṣer ad yini: اللهم إن هذا منكر, manaya nitin qa neqqar-t. Wenni ijjen d ccahd aq din gi Mzida, iqqar-asen Naṣer iraq deg ṣṣef wis tnayen, yeɛni yina ccahada-nsen baṭila s tnayen, li'anna mxawaḍen, ijj iccat ammin, ijj iccat ammin iqet. Men beɛd umi ɣa salan s tnayen-nni tin yiwdan, ltaj'en ɣer 31 n cchud, u cchud-nni ay aytma ḥennu, ci itentama zi Fas, ci itentama zi Meknas, ci itentama zi Xnifra, ci itentama zi Usafi, u ɣar-sen deǧǧi ci n lɛalaqa ag mu ɣas qqaren ag Arif, ad zzun, ad ten-dawin ad cehden ḍidd i Naṣer tsemma bac ad t-ɣarqen, am ux dakum nniɣ qber, netnin rmexzen d iṭawin-ines, aqa-ten deg Naṣer upubrisit Uzzefzafi, aqa-ten deg Arif, aqa-ten deg ipubriten n d-iffɣen ad zɣuyen x mu ɣas qqaren x rḥeqq-nsen. Lakin lḥaja mi xa zzuɣ ad ssiwreɣ, zzuɣ ad ssiwḍeɣ i cceɛb arifi yekmer, anna gi 31-nni n cchud, din ijjen rebɛa n cchud, tessnem-ten s kurci, ad ten-jebdeɣ s ismawen, bac ad tessnem ay aytma ḥennu, u gi xra n Arif, bac ad tessnem ṣṣaraḥa. Zi rebɛa-ya nitin n cchud, i dakum d-nniɣ, ruxa qa tessnem-ten s kurci, d amezkaru-nsen, d wenni umi qqaren Lbecriwi, mi ɣa yeǧǧa l'uṭil gi Mataḍiru, iwwi dinni amkan-nni s kurci, am ux ra twarim s kurci ira itadef ag umatneɣ Naṣer Zzefzafi gi live, iqqar-as: ssaɛt-inek gi lqarib ad ak-taweḍ. Ssiyyed-nni wenni ad iraḥ d ccahed umatneɣ Naṣer Zzefzafi. Am ux tessnem ssiyyed-a wa ttajer lmuxeddirat, yawer zi lɛadala zi Hulanda, iraḥ iḥma-t Lmeɣrib, li'anna idwer d aceffar am netni. U wenni wis tnayen, wenni umi qqaren Bulalu, am ux tessnem Bulalu s kurci, ira, čmi teggen ci n liḍrab ɛam gi Lḥusimat, bellaɛen tiḥuna s kurci, itɣima netta linsan lwaḥid nni itɣiman yarẓem bac ad yuc sandwičat i rɛesker, bac ad kkten aytmatneɣ, bac ad kkten suytmatneɣ, yeɛni itegg fusi-nnes afusi ag rmexzen, wanitin d wis tnayen ɣa yirin d ccahed x umatneɣ Naṣer Zzefzafi, am ux dakum nniɣ, ad yiri d ccahed x Arif ikmer. U ccahed wis tlata, wenni mi ɣa yeǧǧa l'uṭil zdat n ssaḥat ccuhada, uṭil Basilique, wenni isahem i liɛtiqalat nni yuqɛen i aytmatneɣ d suytmatneɣ, imi qqaɣ isahem gi liɛtiqalat, li'anna dinni ira tmunen, dinni ira txeṭṭiṭen, mux d as-ɣagen, bac ad hwan x aytmatneɣ d suytmatneɣ, yeɛni ra d ssiyyed-a wanitin iga afus-ines ag wenni umi qqaren rmexzen aḥeffan nni yugin ad ijmeɛ ifassen-ines zi Arif. Ccahed wis rebɛa, ay aytma ḥennu, ra d netta ɣas l'uṭil, qqaren-as La Perla. Meɛruf gi Lḥusima ɣ ikmer, wenni ɛawed, kadalik u mital, ad yiri d ccahed x aytmatneɣ, ad yiri d ccahed x umatneɣ Naṣer Zzefzafi, mi xef manaya nitin s kurci, ad irin d cchud, anna Naṣer Zzefzafi d netta i yarẓin liqtiṣad gi Lḥusima. Nec qqaɣ-asen i yiwdan-a, u qqaɣ i cceɛb arifi am ux iǧǧa ikmer, Necnin xemri ɣaneɣ ci n liqtiṣad gi Lḥusima, nix xemri ɣaneɣ mayzd ɣa nawi ar Muzuɣum, iri Naṣer Zefzafi d yinni kids kulci, labṭal, lumara, ataf yuffiɣen ci qaɛ. Yeɛni iwdan-a ffɣen, lianna twaran lḥala ḍɛifa, twaran ipubriten, ineqq-iten jjuɛ, ffɣen-d bac ad inin: اللهم إن هذا منكر, amux twarim. Usin, gin-asen d ixunca ixizǧifen, usin cenqen-ten, u d ta d ṣṣaraḥa ay aytma ḥennu, nra zzuɣ ad ssiwḍeɣ i cceɛb arifi yikmer, u mermi ma dinni ci n ṣṣaraḥa ay aytma ḥennu, ad akum-t-id-ssiwḍeɣ. تحية نضالية, ackum iḥfeḍ Allah taɛala.